Nagaland Pencak Silat Association laga President Kevishe Sema ke April 14 te North East Pencak Silat Federation laga President chuni loishe. Etu election tu tai khan laga annual general meeting Jammu and Kashmir laga Srinagar pra loishe. Etu Indian Pencak Silat Federation pra Director General IPSF MD Iqbal aro tai laga officials khan laga supervision under te appoint kurishe.